Nej txawm yog ib tug qub rog los lawv twb hais tsis tau qhov muab nej coj mus faus nej kev pob txha rau tom qub tub rog qhov chaw faus ne. Luag tus hais luag xwb ne. Tsis Nyiaj Vwm, kuv los tham ib txhia txhawb koj sob thiab, rau qhov tias koj sob tsis tau xaus tab sis mas kuv xav los txhawb koj sob lus koj rau koj na. Koj tsis tham. Koj tham lus uas ib sob lus zoo na. Peb haiv me kwv tij nkauj muam Hmoob yog tias tham lus li uas Nyiaj Vwm tham no ces nws tsis hlub kuv, tab sis nws hlub nws haiv neeg no na. Ces kuv los thov txim ne, kuv thov yam txim koj thiab, kuv yeej yuav cuam tshuam koj me ntsis lawm yom, koj sob lus tsis tau xaus tab sis mas kuv los tshab txhais ntxiv koj sob lus tso ib pliag koj mam los tham no xwb mas. Ces kuv los txhawb koj sob lus ntawd xwb os. Nyiam qhov twg yeej mam pab ntxiv thiab ntag. Kuv zoo siab hmo no kuv hnov koj sob lus no thiab kuv tas koj sob lus ua ntej ntawd na. Es koj tham tau ib sob lus uas tseem ceeb thiab zoo kawg nkaus na. Ces kuv thiaj los tham sob lus los txhawb koj xwb ho tsis yog kuv los cuam tshuam koj los tsis yog tias kuv los tias ua no no no, yog sob lus no kuv los tham txhawb koj xwb os. Ces koj ho yog leej twg, koj yog Hmoob na. Zaum no na, kuv los tham sob lus hais tias kuv los tham sob lus no txhawb rau Nyiaj Vwm no mas nws yog Hmoob ne. Ces kuv muab qhov ntawm Nyiaj Vwm tso tseg ces kuv mus tham txog Hmoob na. Peb haiv me kwv tij Hmoob thoob plaws lub qab ntuj khwb no, txhob ntshai tuag, txhob ntshai txaj muag, nco ntsoov hwm tus hlob hlub tus yau, hwm tus ntse hlub tus me na. Nco qab ntsoov tus hlob txib hais tias ua no na, txhob ua no na, nej puas hnov kuv cov lus kuv tham rau nej mas? Tus hlob ntawd yog leej twg, tus yau ho yog leej twg na? Ib leej teb rau ib sab, ib tug teb mus rau ib seem. Peb haiv me kwv tij nkauj muam Hmoob, cov me kwv tij nkauj muam Hmoob, tag kis no sawv ntxov kuv tham lus kuv thiaj hais tias kom nej mus tawg tsim ciab paj ntoo ua tsaug rau niam thiab txiv saum ntuj ub no ha. Ua tsaug rau niam thiab txiv saum ntuj ub no ha. Los yog koj tawg tsim ciab paj ntoo kom niam thiab txiv zam txim pub koj no, ob qho no txawv deb heev na. Ces hmo no kuv hnov koj uas nim no Kim Nyiaj Vwm koj los tham cov lus, pog puas tas koj tham ntxov ntxov thiab tam sim no koj los tham ces koj cov lus ces ib co lus uas muaj kuab muaj tshua na, muaj kuab muaj tshua na, zoo thiab heev kawg nkaus na. Tab sis thiab no, yog koj tham koj cov lus khov npaum li no lawm ces nco qab ntsoov na. Kuv twb cov lus hais tias koj tham cov lus 30 xyoo tom ntej ub los ne, cov lus 30 xyoo tom ntej ub thiab, mas khaws yus cov lus no thiab na. Ces sob lus no ces sob lus, yog muab hais tsis tseeb li ces lus Vaj Loog ces tias xov koj lawm no mas kuv xob nus kuv xov koj no. Cov lus koj tham koj kuv txaus siab thiab koj tham tau zoo kawg nkaus, tab sis koj puas ua li ntawd no na? Koj puas ua li ntawd thiab koj puas nyob li ntawd xwb ces kuv thiaj lo lus tias qhov lus uas peb tham 30 xyoo dhau los thiab 30 xyoo tom ntej ub no na, ces tam sim no kuv muab nrom nroo rov qab mus rau tom uas, tseem tshuav ib qhov sij hawm thiab. Kim Zam Muas koj lub caij nyoog tshuav ib qhov sij hawm thiab ces kuv tham no na. Ces mas, qhov mas na, mas no ces yog li no na, kuv tsis hais nej leej twg li, kuv hais kuv kiag xwb na. Kuv yog Vaj Ntawv Xeem Xyooj, kuv yog tus los nres haiv txhawb haiv nres laj faj kuam xeeb tib si, nres corporation tib si, kuv yog tus txiv muaj tsav. Kuv tau tshaj tawm hais tias nej los raws peb Hmoob teb chaws thiab txoj kev ntseeg kav meej no mas zoo zoo na, puas yog na? Lo lus no ces tib txoj khaws ces tiam neej no nyob qab ntuj khwb no tsis muaj leej twg foom kom rau nej os. Kuv tib leeg xwb na, nej tsis txawj khaws ces nej tu siab nrho rau kuv xwb na. Tab sis thawj kauj ruam kuv yuav tham mus no ces kuv thov niam thiab txiv pab yeeb saum ntuj ub, niam thiab txiv pab yeeb saum ntuj ub sam hwm koob hmoov rau koj tus me neeg uas tseem zoo es tseem nyob rau ntawm tus Tswv lub xub ntiag na. Ces koj tau tsim ciab paj ntoo rau niam thiab txiv li kom koj tau koob hmoov na. Ho tus ho tau mus plam mus lawm los koj thov niam thiab txiv li kom zam txim pub rau koj, koj yuav rov qab ua ib tug neeg zoo. Mas qhov mas na, kuv thiaj los tham qhov no na. Yog koj yog ib tug nres haiv tiag tiag na, koj yog ib tug nres haiv tiag tiag na, lo lus tias nres no na, ciaj thiab tuag, muaj thiab pluag, txom nyem thiab tau zoo los koj yuav tsum nres nroos khov kho. Koj nres dag los nres tiag mas. Nej nco ntsoov na, peb Hmoob Kab Lis Kev Cai Dab Qhuas tus txiv taw kev mus taw tes taw nws rau nws thiaj tias koj tuag dag tuag tiag yog puas yog na? Twb tuag lawm ces cav hlo nws tias koj tuag dag tuag tiag, yog koj tuag dag no los ua no kiag sawv tsees los, tsam ib ntsis niag ntawd tuag dag sawv tsees los ne txiv taw kev khiav txiv taw kev tuag. Nws tsis tuag txiv taw kev tuag ntag na, rau qhov tias thaum tus tuag nws sawv tsees los tias kuv tuag dag xwb kuv sawv los, ces txiv taw kev ntsa ntsa txiv taw kev tuag na. Kuv hais ib qho lus xaus na, Kim Khai koj tuaj nyob qhov no los koj mloog na. Kim Khai txiv yog ib tug paub Kab Lis Kev Cai Dab Qhuas na, paub taw kev na. Ntawd, tham, tuaj tsis tham tus nom Suav los thiab Neej Saub los. Os, sab ntawd mas nws mus rau ib sab lawm, tam sim no peb tham sab no, peb tham sab no xwb mas sab tod mas nws mam mus nws sab mas. Koj twb tias Sunday sawv ntxov 9 moos koj tham ne. Os, kuv tham tag los teb thaj. Tsis hnov. Dhau lawm os. Ok. Dhau koj tsis mloog koj tsis hnov xwb os. Tag kis no kuv twb tham tas, kuv tas kuv tham ua ntu zus los lawm koj tsis mloog xwb os. Kuv mam mus tshawb. Koj mus tshawb hauv mas. Tej qhov ntawd os, ces tam sim no twb lig lawm os, ces kuv los tham sab no xwb os. Ces ua no na, cov tag kis no nej hnov, nej cov tag kis no nej sawv ntxov ces nej hnov kuv tham lawm, tag kis no mas kuv yog ncaj na, kuv coj lus tag kis no kuv tham ces yog hais rau Nom Loob ces yeej yog tias zoo zoo heev heev thiab mob. Tam sim no Keeb Thawj los hais ces kuv los hais no na. Tag kis no nej los hnov kuv tham cov lus na, thiab nag hmo kuv yeej tham, hnub hmo kuv yeej tham, puas tas kuv twb los tham na. Thiab kuv los hais lo lus kiag, tam sim no Keeb Thawj los hais no kuv rov qab los hais lo lus na. Peb cov nres haiv na, tag kis no kuv yeej hais lo lus kawg rau peb cov nres haiv os. Tsis yog Nom Loob xwb na, yog kuv kiag na. Kuv kiag thiab koj kiag na. Lub npe hu ua nres na, nej puas paub lo lus tias nres no mas? Tag kis no kuv ntseeg tias muaj peb leeg hnov lawm na, kuv twb los tham ntawm peb teb chaws Amelikas no, tim Nplog teb chaws tsaus ntuj na, tab sis mas lawv tsis tau mloog lo lus nres na. Yog peb cov me kwv tij nkauj muam sawv daws peb to taub lo lus tias nres no ces cua tuaj tsis qaij cua rov tsis qaug koj tsis mus qhov twg li na, tab sis koj tsis paub lo lus no. Ces kuv thiaj tham lo lus hais tias, o, Muas Ntaub thiab kuv thiab Npuag Yaj peb mas yeej sib qhaub thiab, Yaj Los Yom peb sib qhaub os. Nom Loob mas tseem yog tus zus ob lawm na. Tab sis kuv yeej tham lo lus hais tias kuv hwm Nom Loob mas ua ob qeb theem na. Kuv hwm Nom Loob qeb ib, yog Nom Loob yog tus uas muaj hnub nyoog rau kuv, nws xub los rau ntawm lub keeb kav meej no, Keeb Thawj Xeeb tau tsa Nom Loob los ua ib tug thawj coj tuav peb ib ntus ntawd. Kuv hwm Nom Loob yog qeb ib yog qeb no na. Qeb ob, yog kuv hwm Nom Loob yog kuv hwm rau qhov tias nws yog Hmoob xeem Vaj thiab ncaj rau kuv poj niam lawv ib phaj los yog tias ib phaj no mas es hu ua dab laug no mas ces nus tij no, kuv hwm Nom Loob ob qeb theem no na. Kuv hwm Nom Loob kawg nkaus na, tab sis Nom Loob, kuv ntsia Nom Loob mas Nom Loob saib kuv qaij heev no na. Ces tag kis no kuv twb los muab kuv cov lus tshab txhais tas ces uas koj ua hlob koj tsis los mloog xwb na, koj tsis los mloog xwb na, los koj los tsis ncaj caij koj los mloog tsis tau xwb na. Kuv yeej hwm Nom Loob heev kawg na, tab sis kuv paub tias Nom Loob saib kuv qaij kawg nkaus na, Nom Loob muab kuv ntxhua puag thaum 4 xyoo dhau los no ntag lauj. Ces kuv thiaj hais lo lus tias tshuav ib nqe li tom ntej no kuv tsis tau tham na. Tshuav nqe li tom ntej no kuv tham yog kuv tos seb Nom Loob puas teb dab tsi tuaj na. Thaum Nom Loob teb dab tsi tuaj ces kuv tham kiag ces kuv tus me muam thiab tus me yawm yij, neb tuag tag nrho. Nej puas paub kuv lo lus tias kuv tus me muam thiab kuv tus me yawm yij no mas neb tuag tag nrho, peb tuag tag nrho. Thaum koj lawm, kuv tsis tuag, kuv qhia qhov tseeb tseeb saum muaj tua muaj av xwb kuv tus no. Hnub ntawd na kuv muab kuv cov lus kaw tau rau qhov no qhib rau nej mloog tag nrho. Ho puas tas kuv tham mas los tag kis no sawv ntxov kuv tham mas kuv tsuas tham qhov lus pab pawg saum no xwb os. Ces kuv thiaj tias tshuav ib qho, tab sis tshuav ib qho ne, ua no nawb, ua no nawb no na. Yawg na, tshuav qhov yawg no mas. Thaum ntawd ntshe xyov ua dab tsi los tsis paub ne, qhov yawg thiab ntawd na. Kuv tus npe tias koj hais li no rau tus no ne, tus no tau muab hais li tau tias kaw qhov no qhib koj mloog ne, thaum no koj tuag kiag ne. Mas kuv tus neeg uas lub npe hu ua Yawg Vaj ntawd no mas kuv tsis lam ntxeev ntxo nej ib sim neej thiab kuv tsis lam iab liam nej ib sim neej na. Tab sis yog nej leej twg lam iab liam ntxeev ntxo kuv thiab rhuav tshem kuv no ces kuv muab koj tso rau ib lub rooj tshiab lawm ntag os, tsis tseeb ntag na. Kuv qhia ncaj qha na, peb cov me tub hluas ntxhais hluas nyob Alaska na, kuv hwm nej tas siab tas ntsws na, tab sis yog nej lam qhau kuv na, kuv hais yog kab raws kis na, kuv muab koj pov rau ib lub rooj ib lub tog na. Ces cov lus tag kis no kuv los tham ces kuv tham meej tseeb kawg nkaus. Meej tseeb kawg nkaus na. Tshaj plaws ntawd tsis muaj. Kuv tsis iab liam leej twg li na, kuv hais qhov tseeb hais tias nws tau ua li ntawd rau kuv lawm no xwb na. Thaum qhov ntawd yog lawv tias ob koj lam dag pob, kuv tias qhib xov tooj seb, qhib kiag daim xas kas xiav no seb, kuv tuav npe tias tus no tus no tus no hnov hauv lawm no ces kuv ntseeg tias tam sim no kuv tham lus no muaj peb leeg hnov. Kuv tsis tau tuav lawv cov npe rau no xwb na, peb leeg nyob no hnov no. Mas peb cov me kwv tij Hmoob thoob qab ntuj khwb sawv daws nco qab ntsoov na, tam sim no ces kuv los tham lub npe nriam hais rau peb ces kuv muab xaus na. Nej nco qab ntsoov na, lub npe hu ua Nres no na, txhob mas haiv, haiv no mas nws deb zog lawm, Nres na. Nres no ces lus Meskas tias stop no na, don't move no na. Peb Hmoob tias nres txhob txav chaw na.